Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraninso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? The DC kukupepesani ya Malawi kuti dzulo pa 1 March the DC sanabwere chifukwa chakuvuta kwa machini amene timajambulira the DC yo, koma timapanga chotheka kuti siku ndi siku ya Malawi muzilandira nkhani zenizeni zimene zili ndi substance osakhala zangopeka ayi, koma zimene zili ndithu as a reality, zimene zili pa ground, real issues zimene Amalawi ochokera ku Nsanje pakana kuchitipa nkhotakota pakana ku Mchinji mukuyenera kuti mudziwe. Amene Amalawi amene mulibe mawu koma mmafuna kulankhula, mulibe kuthekera koma mmafuna kuchita, ndiye tikatulusa the DC mumamva zenizeni. Choncho dzulo pa 1 March DC anavuta chifukwa cha technical issues, koma lero tabwera ine popanda inu ine palibe. Nimakunyadirani kwambiri, ndipo feedback yanu mukamatumiza ma message, kuimba mafoni, kudandaula, zonse zichatazilandira. Tikupepeseni ya Malawi posachedwa kuno ku Malawi, ngati sitisamalira, ngati wina sasamala makamaka amene amalitenga ziko lingati ndilambu yache, kupangidwa fetereza ochedwa 62-23-10 62-23-10. ena nkumafusa kuti kodi the DC mukutimanga mmasamba chifukwa chani? Kodi fetereza amene ndi uti? Fetereza amene iyi azatuluka pa 16 September 2025 malinga ndi kafukufuku amene wachitika. Akunena kuti kafukufuku wa nyuwani amene afufuza kuchokera kwa anthu over 400 okhuzana ndi zisankho, Peter Mutharika azawina ndi 62%. Ndipo mmene pamafika pa 28 February tisanalowe mwezi uno, kafukufuku chatamupitirizabe anapeza kuti Daliso Kabambe wa UTM akhoza kuzapeza 23%. Komanso Chechalakwe amene ali president amene alipo pano, amene wazuza anthu, amene zinthu sizikuyenda bwino, amene waonesa anthu mazangazime, azapeza 10%. Uyu ndi kafukufuku amene ndikudziwa kuti aboma amususa ndipo apangisa ma interview, ma press conference kukasusa zimenezi. Koma kafukufuku wa nyuwani latest poll rating ikuchita kuoneka kuti Peter Mutharika chisankho chikachitika mwezi wa September tangosala ndi mezi yochepa, azawina ndi 62%. pamene potu anthu ena sanafikiridwe ofufuzidwawo kuti aone kuti kodi zizayenda bwanji, koma Mutharika azang'amba 62%, Daliso Kabambe 23%, komanso Peter uyu amachedwa Chakwera azapeza ndika 10%. Chiseko chakupanani akulu, ndikuziwa kuti simukhulupirira, koma izo ndeni chilungamo chake. Choncho Amalawi segulani maso muone kunena kuti munthu uyu sakufunidwa. Ndipo inu amene mukukonza zobera zisankho kuti muzabwerese mapepala ovota amene munthu akachonga akaipinda pepala ija within 30 minutes chizafutika, chipepala chija ndikubwera pamene pachongedwa kale paja. Muganize mozama kwambiri chifukwa ndiye kuti ku Malawi kuno kuzavuta koopsa. Mapulani anu onena kuti tikamayandikira uko muzanene kuti apa nopatamva Amalawi tamva madandaulo ndesi mathematics tikuichosa. Zimenezo tikuziziwa kale ine ngati the DC. Ndipo makonza ndi anzanu wa ku Israeli komanso anthu ena ochokera ku Mozambiki kuti mubwerese mavoti ovota, mapepala ovota ochonga
muzikhala ngati zinthu zili bwino koma zili zonama. Izi ndi zimene mukupanga ngakhale kunkhotakota. Ndafuna ndikuziwiseni inuyo IMCP kuti plani yanu imene mukupanga yomabera amavoti ngakhale amaprimary azewe yopangira malihesozi mmene mwapangira kunkhotakota mukuyenera musamale kwambiri, chifukwa ndiye kuti zisankho zikubwerazo zizakhala zinthu zoopsa kwambiri. No wonder mukupeza ka 10% boma la anthu okuba amene aba ngakhale forex kuchokera nayo kumabanki ndikumakayigulisa pa black market. Zinthu ndikusokonekera muno Malawi. Amalawi muziwe kunena kuti forex imene imavuta muno Malawi si forex imavuta chifukwa cha zenizeni kuti ziko silili bwino. Ziko lili bwinobwino koma nduna za boma malinga ndi president wawo anakatenga ndalama zochuluka kwambiri ma US dollars ku banki ku reserve bank ndikuasowesa ma US dollars ya ndikupita nawo ndikumakagulisa pa black market mtengo odula. Zosatira zake ndizi Amalawi mwaona nazo zokhoma. Lero mukayifufuza kwa chaija ya Chicago pang'ono yatengako mphamvu kuchokera ku dola atatutumuka kuti anthu kunja kuno apanga zinthu zoopsa. Mademu amene amapanga kaja ayamba kuwatutumusa ndipo akuziwa kuti anytime ife tiukwiridwa ndi achita withdraw ndalama ija pa black market paja. Ndipo ndunayo ndiyoziwika kale, nduna ya mphamvu kwambiri imene imaziona ngati iyoyo ndi dolo, ikuziona ngati ziko lino ndilache, ndipo ngakhalenso chakwerayo imakhoza kumamulamula. Nduna imeneyo ndi imene inapanga zimenezi. Apa Amalawi mukuyenera muunike koopsa, muunikirepo kunena kuti mavuto awa ngati siti yakonza, ngati siti samala 2025 ndikukalowaso ndi zimene zimboma lina la nyuwani, muziwe kuti mavuto alipo. Makamaka inu alimi afodya mukuyenera musamale ndipo mupangiretu ma meeting yanu mufusane kuti kodi ndi mmene zinthu zikuduliramu, kodi fodya wathuyu azikamugula pa bwanji, ndi mmene ilili dolai, ndi mmene ilili kwachayi, ndiye kuti alimi akabwera ndi chani. Iyi ni nkhani yokuti mukambirane. Kuli bwino fodya waniyo musamugulise, kuli bwino fodya kukamugulisa ziko lina, chifukwa anthu awa andale amaona ngati polemerera kwambiri ndi pa inu alimi. Makamaka alimi afodya akuzunzika koopsa, and even nkhani zimene zangongole zimene amadulidwa zimadabwisa kuti kodi inu kodi kudulidwa kumene kunde nkwantundu wanji. Alimi akuzunzika koopsa, kudulidwa ichi mabungwe ndi boma anangopangana kuti aziyabera anthu amene wawa iwo azilemera ndi azungu, anthu okuda azisaukirabe. Chimodzimodzinso alimi anzimbe kuchokera kulowa shire pakana kudwangwa, anthu amene wakuzunzika koopsa. Anthu amene wawa ama smallholder farmers anzimbe, andine nimaona ngati kukhala ma reforms kuti tiyang'anire kodi anthu ma smallholder farmers bofi ati komanso anzimbe athandizidwa bwanji muziko lawo, chifukwa anthu amene wawanda amene amakweza economy ya ziko, whether one likes it or not, koma anthu amene amakweza economy ya ziko. Koma mukaona zimene amachita geni ndizosiyana ndi nthawi ya Kamuzu, ndizosiyana ndi nthawi ya Bakiri Muluzi, ndizosiyana ndi nthawi ya Bingwa Mutharika, ndizosiyana kwambiri ndi nthawi ya Joyce Banda, nthawi ya Peter Mutharika, pamene alimi ankatano akati akagulisa zinthu zawo ankagula magali moto, ankagula zinthu zosiyana kumanga nyumba zawo. Koma lero mulimi akalandira ndalama za jafuda kugulisa fodya, nzimbe komanso tii, akumalandira ndalama ngati yokagulira maswiti ana. Zimene ndizofunika kuti tiziunike bwinobwino. Otherwise Malawi ndi ziko lokuti 2025 uyu kungowinanso. Kuli bwino Amalawi ambiri tonse tichokemo, timpemphe Hakainde, timpemphe president wa ku Tanzania, timpemphe president wa ku Mozambique, titulukemo muziko muno asalemu amene ni nkaza chendi anache ndi zisiru zinzachezo amauja na okubanzawo ma MP komanso ma ministers asalemo. Ziko linolo lisamapitirire kuzunzika, anthu kumazunzika deire.
Kodi chisoni mulibe? Tapita ni mmizimu muone mmene anthu akuzunzikira, kupatula magesi, kupatula fetereza, kupatula chani, koma muone mmene anthu akuzunzikira kumbali ya chakudya. Anthu akuzunzika kopya, anthu akuzunzika. Ndiye muzizifunsa inu mafunso amene muli mtawuni inu, kunena kuti kodi mmene ife tikuzunzikiramo kuli bwanji munthu wakumuzi, munthu wakwathu kuja akukhala bwanji, anthu akungozimwalirira. Lero mwagundika ati basi kumavoterana, ati kupanga plani kuti azisankho zikubwera zizama primary ya MCP, tizi anthu azikachita kumatani, kumachita kucheni kuvota m'mabokosi. Ili filimu yokuti muzikonderana po nokha ndizi zachitika kunkhotakotazi. Oyimba wina kumene koko anatenga anthu kuchokera kudera lina zochonga, lero mamulusa kuti wawina ndiye. Imeneyo ndi recipe for disaster. Muiona anthu amene onse amene mwaberedwa kuphatikizako wakudeza uja, muime independent. Palibe amene angakuleseni muziko lanu, muime independent. Vuto la ifeyo kuno ku Malawi ambiri ife timapanga mantha, timasekerera ndi kumayimbira m'manja zinthu zopanda ntchito. Zosatira zake ndizi zachitika ku Blantyre, zachitika ku Blantyre achinyamata akumeneko ku Blantyre yako akulira lero. Achina Alani aja ankajambula maujeni maaudio kumanena kuti iwe Boni Kalindo tikupha, usalimbane ndi abambo wanga, ine abambo wanga ndi achakwera, uku watu kwana abambo wanga iwe Boni Kalindo. Che Alani tu amene lero mukulirira ndalama andale ndi amelewo amakufuna nino achinyamata mukamagwira ntchito yawo yowaphera anthu, amakufuna nino achinyamata mukamatumikira kumakhapa anthu. Lero ndi awatu akutenga ndalama kumapereka kwa anthu amene munkalimbana nawo kale, kupereka 50 miliyoni ku Ndilande, kupereka 100 miliyoni ku Bangwe, anthu okuti MCP akunjoya. Inuyo je Alani ndi gulu lanu mukulira, ndi apa mukumfunafuna Brian Banda kuti akupangeni interview. Ndiye ndi ine tuja mmalimbana nani kuti mundipha uja, koma ndili wamoyo. Amene yoyo ndi jalakwe. Muzikhala anzeru achinyamata, muzikhala anzeru monga mmene alili na Madingo. Na Madingo to atafika kusanjika kuja atalankhulako zimene zija. He is a man of integrity. Nyamata wanzeru. Itafika nthawi yolandira ma 200,000 na Madingo ananyamuka kumapita kwawo sanalandire nawo envelope. Zukulu wanga ekhayo amene ali ndi integrity. Vuto la chinyamata ambiri timasusuka, kususukira andale, kumayimbira m'manja, cover the bossy. Lero tundizi mwaziona akung'amba ni double kiki achinyamata Southern Region ya MCP. Mulimbu kutuwa milomo ikuiona ngati yagona panchere kuti isaole. Itauma ilimbu mang'alu. Soka ilose uzipanga za chinyamata zakozo na uja chamba mavuto okaoka. Ndiye inu achinyamata ku Southern Region. MCP avele lijalakwe akukufunani kuti mumpase kavoti kena akumvesa chisoni panopa kutero kwa kupangisa jaima choda sona ya chinyamata kuti muoneke nga muziona ngati amakukondani. Nde muzifusafuso kuti kodi zaka 5 zonsezi munali kuti, chifukwa ngati kuli anthu amene anjoya ndi aulendo uwu aseva 6 years ngakhale kuti president wa seva 5 koma ma MP aseva 6 years. Ndelero azikabwera basi matrauza awo opondera vaka kumanya kuti tikukukondani achinyamata. Iya mukuyenera muziganizire sogolo lanu achinyamata ambiri, muganize sogolo lanu kuti sogolo lanu likupita pati. Zosatira zache ndi izizi achiwambo Che Alani ajamuna mukajambula maujene maaudio omuopseza Boni Kalindo kuti mumupha Boni Kalindo. Ndi ine ndili alive itu
chiseko chakupa nani. Ndikupempheni nonse opemphera inu akatolika, mupempherereni papa amene asakupeza bwino ku chipatala. Komanso ndikupempheni nonse amalawi, pemphererani azibale anu amene akudwala komanso amene anamwalira. Komanso posaposa ndikupempheni amalawi musayiwalire kuti pa 10 Juni kunachitika ngozi ku Chikangawa kumene tinaluza Vice President Saulos Chilima, Mai Shanili Muluzi ndi anthu ena onse men in uniform ofunikira kwambiri. Tiziyapempherera. Ndipo ndikufuna ndikupempheni inu akatolika, finyani makolona mochuluka kwambiri chifukwa mizimu ya anthu amene wayayamba kuvuta. Tatiyeni tipemphere kwambiri. Wina atu apenga nazo, wina apenga, wina ayenda maliseche, wina ayaluka mapuwa klalazi kumeneku. Pempherani mochuluka chifukwa ine ndikuona Mulungu akulankhula. Something is going to happen in Malawi sooner or later. Tapempherani kokwanira. Tiyeni tipemphere pamene tikumpempherera papa, pamene tikupempherera azibale athu akudwala, pamene tikupempherera mizimu ya anthu anatisiya. Pemphereraninso mizimu ya Saulos Chilima ndi anthu aja onse anamwalira mu Chikangawa. Izi zina zikuchitika si chabe. God is saying something. Bon Kalindo, the DC, mwana wopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, TE Mabuka box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.